Үтүө күнүнэн күндү подписчиктарым, бу дьэ Петр Захаровка эмиэ үлэтигэр кэлэммин дьэ бу Чикаго марафонор бу иккис төгүлүн баран кыттан кэллэ. Ол туһунан дьэ кэпсэтээри кэлэ олоробун. Дьэ эрэ Петр бастакынан тураттан эмиэттэн бэйэн олоххор биир улахан суолу ийэ аастын ол курдук Чикаго марафонор иккис төгүлүн кыттан кэллин. Дьэ ити туһунан дьэ бастакыттан хаҕалаан дьэ кэпсээн хаҕалаары баҕаста. Бу дьиҥинэ Чикагскай марафоҥҥа иккис кыттыым диэбит курдук гынан баран, основной туга чемпионат мира среди возрастных групп диэн маннык мэтээллээх. Онно буллааны бу үсүһүн ыытыллар дии. Бу чемпионат мира среди возрастных групп иккитэ була Лондоҥҥа буолла. Онно бастакы сыл Россиялар киллэрбиттэр, икки сырыгар киллэрбэтилэр. Санкциялаан биһэннэр. Уонна үһүс төгүлүн бу Чикаго ыытылынна, бастакытын Америкаҕа. Инньэ гынан тэрээһин ала жесткай. Олох үчүгэй мин ити хүббэ биир сыллаахха Чикагскай марафоҥҥа бара сылдьыбытым дии. Онно трамвалаах буолан просто гайдык сүүрбүтүм. Түөрт чааһына сүүрбүтүм. Хаама хаамабын. Онно холоотоххо, блин, олох таһыма олох атын вообще. Бу чемпионат мира буолар буолан баар буолуо. Уоннаттан туох этэй? Ол уратыта диэн организатордарга туох этэ? Бу чемпионат мира кыттыылаахтарыгар туспа элиталар курдук туспа теннаахтар этэ. Таман палаточнай. Онно киирдэххинэ онно били остуолба турар, фуршет ас бөҕөтө, вообще кофеттан хааллаан олох витаминигэр тиийэ олох гель диэтэххэ гель, вазелин диэтэххэ вазелин, пончик диэтэххэ пончик барыта онно тардыллан турар. Төһөнү баҕар аһыыгын. Барыта босхо. Массажта уонча остуол маннык турар, массажистар бааллар, төһө баар массажтанаҕын. Аны буллаҕына туох медпуннар эмиэ бааллар, көрдөрүөххүн баара көрдөрөҕүн. Инньэ гынан олох тэрээһинэ атын, специально ол туохтарга диэн участников чемпионата мира диэн оннук туспа палаткалаах буолан олох үчүгэй баай. Раздевалкалар все рядом, туалет олох рядом турар, вообще очередь суох. Токио Токио буллаан аҥардас туалекка нэһили старка успейдаабытын частан ордук турбутум онно уочараттаан аҕыйах баабаа чудонча тыһынча киһи билин буоллаа түөрт сэттэ тыһынча киһи кытынна дьэ түөрт сэттэ аҥаар тыһынча диэбиттэрэ онтон икки аҥаар тыһынча да ол чемпионат мира кыттыылаахтара возрастной группа уонна в рамках бу Чикагская марафоне диэн Чикагская марафоны кытта тэҥҥэ ыытылынна ол иһин бу икки мэтээл биэрдилэр Бу чемпионат мира уонна бу төрдүн бэһис төгүлүн ытыллар уже эттэн эттэ Чикагскай марафон. Нена киэннэрин биэрдилэр, киэннэрин разы тэҥҥэ. То взностары икки марафон курдук эмиэ төлөттөрбүттэрэ. Тустуһуна. Быһыра айаҥҥар иһин тохтааны күчүмэҕэ көрсүөтэ. Быһырга айаммар олох тухтаан буолбата. Оттон мантан Якутскайтан көрөрбө эмиэ икки час задержкалаабытым. Онно эмиэ начинается диэн буолбутун эмиэ түмүгэ үчүгэй буолуохтаах диэн эрэл турар. Онно быйыл арый эрдэ барбытым ол иһин. Москва бараммын Малтарахука хоммутум. Онтон Стамбул через 11 час көтө сразу Чикаго киилэ. Арый эрдэ киирбитим, чтобы били временной разница наһаа разницалаах хакайрын кытта 14 час сукка аҥаара олох хойутаан иһэр. Ол иһин эрдэ чииммин онно били адаптация бараммын кыдьык онно адаптация бараммын мохсуйбатах утуйарыттым. Оннуттан дьигинэн дьарык иһин үчүгэй этэ. Онтон бастакы эмоция бар диэн курдук. Аны ити элиталары кытта тэҥҥэ турарбыттара старка. Аа, ол иһин олох. Аа, онно олох хайа аллым. Ону бастаан ол А туох кластерга киирэ албытым. Онно турбутум, любительдери кытта онтон ол хайаабыттара ол икки нүөмэрдээххэ көхсүө иннигэр биирэ Чикагскай марафон, биирэ ол туох чемпионат мира. Ону көрүнэн дьоннор эн онно иннигэр барыахтааххын иннигэр оо онтон дьэ хайаан киирбитим. Анньыгынан үспүөйдээн ол элиталары хаска түһэрбэк дьигинэ маны телефонна хаадьыбыта. Түгэн бааты ол аңарды хайа ари эрдэ киирбитин ол да кыдьык түһэн хаалар эбит. Бу куоттара мисте ол кипруталаах ол хасааннаайын рядом маны хаадьыбыттара дьыла. Спрашиваю бары. Типа Киселев бар этэ Россиятта. Степан Киселев үрдэ. Онда ити туохтан кэлэрбэр тэҥҥэ айаннаан кэллибит. Туохтан этэ Чикаготта. Стамбул дьылкону пересадкалаабыт бес час. Онно кэпсэтэн кини эмиэ бастакы маннык улахан марафоҥҥа сылдьан вообще эмоциятын ырыт. Вообще оһуобай диэн. Кини ол хайаабыта төрдүн 2 километр устата маннык барыта дьол икки өттүнэ. Поддержката ынырык мин хаһан дини көрө иликпин кини блин наар Россия үөрэтэр дии. Москва били хайатаанан вообще Швеция ынырык этэ. Кэпсээнэ. Ынырык Кини буоллаҕына ол былырыын туохха дьарыктаммыта дии Америка группаҕа киирэн ол группа через хайаабыт эбит киирбит эбит. Оннуттан иһин үчүгэйдик үрдэ 2013-үнэн кэллэ дьэ. Бэһис миэстэти кинини абсолютно бэһис миэстэни көрдөрбүт. Бэһис дии. А так олох трассата үчүгэй погодабыт туран билбит аһаҕана оҥоһуллуой диэн 8 градус этэ. Бастаан старка тымныы курдук гыннаран сүүрдэххэ олох оһуобай этэ. Ньыгынан олох идиэтэх үчүгэй этэ ньыгынан аһары бараалан баран кэлдики олоро аалла. Так это үчүгэй. Бэйэм ол икки бион икки бион икки күндэнэн кэлэн бэйэм бөлөхпөр 6 үс буоллум 312 киһи этэ А так ол бастаабыт киһи икки бүт оҕуһунан кэлэн американец бастаабыт этэ. А так оттон Россияттан элбэх бөччө киһи кыттыбыт этэ дии. Онча киһи фиништайма көрсө сылдьыбытым нууччалары. А так эттэххинэ олох үчүгэй организация өттүтүгэр олох оһуобай. Дьэ бу икки кэнники марафоннарга кыттыыгар былаана былырыын Берлиҥҥэ сылдьыбытын, онно миэхэ дойду рекорда олохтоммута 2 чаас 01.09 Элиуд Кипчоге кэлбитэ. Быйыл былаана дьэ бу Чикаго сүүрэргэр Келвин Киптум диэн эмиэ Кения сүүрүүгэ 2 чаас 00.35 күнүнэн кэллэ. Дьэ бу эн олоххор эмиэ биир өйдөнөн хаалар түгэн буола бу икки марафоҥҥа кытта бар аан дойду уһулуччу бириэмэтин көрдөрбүттэр ийэ. Это Киптуму уже таххан иһэр буола ити Кипчога былырын эппит этэ да Кения эдэр уолаттар баалла диэн бу уол эппит баһылаах икки чааһа дьатыахтара диэн официальнай марафоҥҥа күрэхтэһиигэ дьатыахтара диэбит арааһа бу уол эһиил Берлиҥҥэ сүүрэрэ буолуо Олимпиадаҕа барбата буолуо онно арааһа икки чааһа дьатара буолуо вообще финишка да кэлэригэр олох хини бөҕөлөөх кэлбит бу иккис марафона да Ону дьиҥинэ Берлиҥҥэ эмиэ иккиэн тэҥҥэ сүүрүөхтээхтэрин ол хайаабата Кипчуга хайаабыта буолуойдара. Сүүрдүөтэ кыттарын билэ баа хайаабыта буолуо. Чикаго бар диэбитэ буолуо. Хайа. Оннук оттон. А так аха история баа буоллаа дьэ. Маны хаһан ол кинилэргэ рядом тураҥҥын этэргэ дылы эти туох иһин да фуруйбуттар этэ рядом маннык туохтары кытта лидердери кытта тураҥҥын маннык Профессионал даҕаны оннук сүүрэлигэ буолуо дьэ Россияттан холобур оннук. Чоҕул ким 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 Киселев сүүрдээ дьэ. Ата маннык хайаҥҥа конечно любительгэ ынырык буоллаа. Аҥардас этэргэ ыла эмоция ынырык. Маны кинилэр сүүрэллэр манна дьарыктаналлар көрөн буолан тураҕын дии кирэн баран буолу стартовать. Олох атын дылах. Тутта хапта сылдьаллара киһи хандар ону көрөн аҥардас көрөҥҥө хандар эбээҕи маннык хайыыга. Эмоциям киирэн олох. Онто стартыга киндиги тэҥҥэ сүүсэйдээн кэллэрэтте икки икки биһон үстүнэ бардахтар ди. Оны кытта хайа тухта киирэ алабын. Вообще үс хасты үс аардына үлэ диридим. Бес көйөтө онту сыйабай тахтаанатта. Атак ондук тухтарын өк боллай. Атак кыра байлар муохтара. Метр алты тоннаахтар диэбит кутумуна. Минньигэс кыра баайлар, чэпчэки баайлар. Ону көрдөххө оттон марафона кыра ыйааһыннаах кыра дьоннор сүүрүктэр кырдьык оннук баһылаах дии санаатым. Тэһинэ ыйааһына чэпчэки ол кыраҕын даҕаны дьонун түргэнник сүүрэҕин баһылаах диэн туохха кэллим. Дьэ бу холоро мейджор диэн аан дойдуттан бу алта хаам улахан марафонуттан эн сүүрэн тураҕын холоро Токио буоллун, Чикаго, Нью-Йорк, Берлин, Бостон уонна билин дьэ Лондон хаалла бүтэһик туругун дьэ. Дьэ Лондон марафонун дьэ хаһан сүүрэн диэн былааннана сылдьаҕыный? Лондон дьэ. Оттон мин тургу хосу барытын сүүрэн бүтэриэхпин баҕарабын. Ол иһин бу, бу апрель ыйга буолар эһиил. Ол оннуттан дара анньыһан көрүөм диэммин хайыыбын. Онон баар. Бараттан хайдах буолар биллибэт аттан. Визата оннук Ото бастаан киириэххэ наада. Оттон визатын оҥотторо икки сылаан буолла. Бастаан бэйэтигэр регистрацияланыахха наада. Пригласительный туохтур. Билин лотерея буолуохтаах, билин буоллааны бэйэлэригэр ол англичаннарга буола турар регистрация. Ол кэнниттэн билин типа иногородний атын дойдуларга лотерея диэн оҥоһуллар. Буолуохтаах, бара онно шанс 100% суох дииллэр наар. На местнайдар сүүйэллэр лотерея диэн. Ол иһин благотворительность или через турфирму эрэ киирэр кыахтаахпын. Отоколоро биэстэ кыттан баран алтыһыгар киирээри сылдьар киһиэхэ дьон туора Оттон оннук былырыын тоҕор оннуктары хайаабыттар эти Токиоҕа оннуктар бааллар этэ. Бэсиһин, төрдүһүн буоллаҕына оннук заявка биэрдэххэ эйигин ыҥыраллар. Туох. Онтон быйыл пока оннук тахха баар оннук санаабар баар таһаарыахтар диэн. Онтон так бу Чикагоны таһаарбатылар оннук. Берлиҥҥэ суох этэ. Былырыын ото пандемия кэнниттэн буолан буоллаҕа дуу. Хайаабыттар эбитэ буолла. Оннук ыҥыра сылдьыбыттара ол. Түөрдүү биэһи сүүрбүт дьоннорго пригласительный ыытылаабыттар этэ. Оҕустук сүүрдүнэр диэбит курдук. Или ол хэттис Австралияны киллэрээри ол алтыһыстарын үүрэ оҕустунар диэн хайаабыттар этэ. Эһиилин Австралия арааһа киирэр быһалаах. Быйыл туохха экспоҕа выставка кэлэннэр ол презентация утаха иилэлэр этэ. Туохтара. Кэлэн туохтара. Ача хэттис дойдума киирэн билэргэ. Хэттис буоллаҕына. Эмиэ кардии буолар. Курдук. Так оттон хайан көрүөхпүт Быһырга биирэмэдьэ хахайарыттан төрүттээх иһини анаатах Чикаго ханна да көрсөһөртөн да былырын баары. Хахалар көссүбэтим. Бааллар үһү даҕаны кимне биллибэтэ. Ол оннута хата нууччалар көссүбүтүм. Туохпар гостиница бар ровно биир хоско Москва уолун кытта түбэспитим. Биир хонук. Там москвич 30 саастаах Москваттан сылдьар эбит. Гынан баран Индонезияҕа көспүт эбит сыл буолбут. Мобилизация буолбутун гына эмиэ бу айтишник диэбит куда рекламщик буола эбит. Ол табаарыстарын кытта үһү буоланнар бастаан Таилаҥҥа барбыттар, онтон Индонезияҕа тиийбиттэр. Оны бэйэтэ былырыын кыратык бэйдилэ себя сүүрэр эбит. Онно былырыын Берлиҥҥэ сылдьыбыт эбит. Эмиэ Берлинская бастыбыт уонна бу Чикагоҕа Американы көрө таарыйа Америкаҕа көһөөр гынар эбит. Оны үөрэтэ таарыйа көрө таарыйа диэн эмиэ бу Чикагскай марафонна киирбит эбит. Быйыл эмиэ август ыйга миин кытта тэҥҥэ тухон ылбыт эбит. Индонезияҕа виза оҥотторбут эбит. Анараа икки уолугар биэрбэтэхтэр, киниэхэ биэрбиттэр. Анараа уолаттара английскайдыы үчүгэйдик билбэттэр үһү. Индонезия был английскайдыы кэпсэтэр буллаанньа. Ол иһин онно кыайан хайа баасылаахтар быһалаах. Танара бу уол үчүгэйдик аҥарар английскайдыы иннигинэн уол. Тэ биир хоммута биһиэхэ. Онтон ол били сыантарга түстэхпит Ону били куората көрүү Италия диэн онно хайыыр, онтон ол сыанатын хайаан куорат таһыгар барбыта. Катешка хос симайдаабыт этэ. Ыраах баайа куорат таһыгар. Онтон атак кэлэр күн аайы онно көсөммүн города дьыл хайыыта. Онно хоспутар Австралиец баара, уонна Таиландец баар этэ. Сүүрэ кэлбит уолаттар. Олор кытта билсэ, олор кытта чөйбаатык. Онно Мальта уолун кытта билсибиппит эмиэ рядом хоско баар буолан. Оннук төттү пробежка барабы хайыбыт Мичиган күөл кытыытынан сүүрэбит хайыбыт дьэ асырдаайын. Билигин дьэ холорук бу санкция буола турар кэмигэр визаны ылбыт туоххан эмиэ кэпсэтиэххэ урукку американскай визаны срога ааһан билигин иккистээн ыларгар атын сиргэ бараҥҥын атын дойдуга тиийэҥҥин ылбыккын Хас бу хас бүппүтэ март ыйга урук ылбыт үс сыл анараа ылбыт тугум срога бүтэ аалбыта. Ата мен бартан Американы бартан хүрдээн үс американскай хүрэммин уже Америка барбаппын не машина надыйбата виза туһуна. Онтон ити хас май ыйга ол бу тух кэлбитэ. Вызов чемпионат мира киирдин диэн отбор. Ол отборга была былырын биир сыл иһигэр икки лучший результакка ыланнар оннук хайыылар очко ааҕаллар. Аан дойдуга сүүрбүт дьонтон бэйэн сааслаахтарга бүөн түөрт. Онно буллааны хас этэй бастаан 85 киһи диэн этэ. 85 киһи киириэхтээх миһассыта. Онтон була мин алта сэттэ сиспитим, онтон сыл бүтэһигэр вообще тэбиллэн 170 буолаабытым. Бүттүм шанс суох дьэ ыһыртаҕым дьэ, кыайан киирбэтим дьэ. Онтон быйыл буллаҕына 200 киһини киллэрбиттэр. 300, 300 киһини киллэрбиттэр. Миһаастыта. Иннигин онно хапсааллаам дии. Иннигин ол маайга миэхэ пригласительный кэлэр. Чемпионат мира киирдин дьэ. Оччону хайаан бараммын шанс булла Инньэ гынан, ой, елка, манан виза надо булла. Виза була Казахстаҥҥа биэрэллэр. Или Польша, Россияларга. То Польша була уже туох була, виза надо була. Аны сыһым биним бэттэҕин билэхтэр. Оля Алматаҕа уруттарбытым. Ата учуйбаты хайаан биэрбиттэрэ. Через посередниктер через оформить гынаммыт. Онтон Алматаабар августка Алматаабар айдыбытым собеседование. Онно улаханнык ыйпатахтара даҕаны араас биэрбиттэрэ. Турку паспоргар урукку визанин баар булар. Барытын үөрэтэллэр былаһын. А так мантан биир уол бииргэ үлэлиир уолум бассаадьыбыта эдэр уол. Уолга биэрбэтэхтэрэ, кассаабыттар. Арааза эрдэ үөрэтэллэр был. Бу киһи үөрэ, бу киһи үөрбэппит диэн миһэллэр баала. Ньыгына үс үс сылга биэрдилэр. Ньыгынаттан эһиилэмэхиннэр барыыппын баала. Телевизор ылан баран бу дьоннор олох хайыллар. Атын туххан көрүөм. Эһиилиттэн булааным ол марафон диэн булла дии. Эй, лондонскай марафон. Уонна былаан оттон билигин ити истибиккэ куда Олимпиада киириэххэ сөп эһиилги любителлэр киирэллэр дөһүппэтэ киһи киһи оны сиэхэ кыһа Марфа Оконешникова диэн этэ киирэ алла дьэ сүрбайда оннук оннук били туох 100 000 балл оҥоруохтаахпын то тутум эмиэ хайыы сылдьабын онно баҕар табыллыы баҕар суох сыл бүтүөн дылы 100 000 балл оҥоруохтаахпын хамсанаммын диэби курдук. Мааҕын булана Хадаана Трофимовтан бэһэ мүөттэ интервью ылбытын бүгүн көрсөн билэн бүттэ араана процедуралар сылдьарын дьарыктана сылдьарын көрсөн онно кэпсэтэ сырыттым. Ону Хадаана эйигин этэр олох мин ити киһи олох үрдээҕи сөҕөбүн. Киниэхэ биир даҕаны хабыылаҕаан диэн бу манна онно Дьокуускайга барыта заалларбыт сабыллан турдахтына кини киирэн дьарыктанан тахыбыт буолар онно ити улахан марафоннарга барыытыгар төһө да бу санкция буолбут даҕаны быыс хайаҕас булан Дьэ баҕалаах маска аттар диэбиккэ дылы биир барыта дьэ ситиһэн иһэрдэ онто эһэҕэбин диэн этэн аһарбыта. Ол аһаҕас диэн бута дьону кытта кэпсэтэр барыта дьон баар буллаа дии. Ама кэпсэтэн медаттан ити тюрюмкайын араһаны буолааччы бырааһынньыктарын буолан хаалан хайа. Оттон уолаттар им барыта дьэ охранник ини уолаттар бары поддержкалыыллар буолла, билэллэр буолла, истэллэр буолла, спорт өттүгэр сылдьар уолаттар буолла. Триумф уонна ити Михаил Пахомов Триумф дириэктэрэ олох билэр. Это поддержкалыыр эмиэ дэҕин. Оны бүлүөр поддержкалыылар. Дьон поддержкалыыр буолан индер булан туймаада да киллэхпинэ эмиэ кыргыттар иддэҕин поддержкалаан киллэрэллэр хайыылар били. Картабын индиевер умнам испипулахпын били. Чаныска төлөөр индиевер кырдык. Тоже Захаров кэллэ таһа дьиһин сүүрэ булах босхо сүүрдэллэр индиевер кырдык. Раздевалка. Үчүгэй. Кыра мелочь гынан баран приятно буолла. Киһи хайыыр, оннуктары ирдиир. Онно үчүгэй баайан поддержкалыыллар. Барыта кыраттан таххар буолла ити. Киһи кыраттан хаалаан. Дээн дьон поддержкалыы, дьон хаҥата, дьон хуруйара, дээн тиийэр онно хайыыр. Киһини мотивируйдур. Киһи хылаалаах баа була, тем более маны иһин сааһыран эрэр киһи буллаам дии. Тохтоон халых айка күн айы беске туран хабыс-хараҥа сүүрэр, тыбыс-тымныыга тахха сүүрэр дии. Суоһа туран дьарыктаныаххын наада буоллаа дии. Барыта туох буоллаа дии. Аны хаччыга наада эй дьарыктанар буоллаа дии. Босхо буотах буоллаа. Иннинэн барыта хаччы төлүү-төлүүн үрэҕэйдээбэтэ. Дьарыктамматахха эмиэ туох буолар. Ушта төлөөбөккө даҕаны оннук дьиэххэ сөп буолар. Оттон ити мин алта сыл Татьяна Юрьевнаҕа дьарыктанным. Улахан махтал. Опытырдаҕым дии. Уже 15 марафоҥҥа сүүрдүм. Опыт баар курдук. Уонна бэйэм наар инник опыттаан көрөн, холобур билигин ону маны удумаҥалатар буоллум марафоҥҥа диэммин ити бэйэм хайаан көрөөрү гыну бэйэм дьарыктаннахпына хайдах буолар эбитий диэммин наар бэйэм оттон оннук туохтаахпын. Дьиҥинэн мин 2-3 сыл дьарыктанан баран бараары гыммытым, оттон буллаҕына 2-3 сыл диэн аҕыйах эбит опыт ыларга. Дьиҥинэн алта сылы быһа дьарыктанным. Тиһин оппут арааһынай туохтары барытын дьи анализтарын барытын тиһин маннык ааҕан хайыыр буоллана туох витамин тиийбэтин хайдах витаминнэрин иһиэххэ эбит диэбит курдук ол иһин оттон итиннэ хайааман быйылгыттан оттон пока бу бэйэм сылдьабын бэйэм дьарыктанна сылдьабын ол иһин ити хайыыбын эмиэ. Дьэ бу маны холоро дьэ сүүрэн хаҕалаа чордон биэскин туолан бараҥын ааһан бараҥын сүүрэн хаҕалаабытын үлээр хамнаска дьэ бу сүүрэрин тоҕо олортыны киллэрдэ да киһим бэрээдэктэнэ сааҕылана бу ынырык буллаа бириэмэтин аттаарына диэн уруок сүүрбэт эрдэхпинэ аттан туох буолла мээнэ сылдьар булаан дьэ улахан күнүнэ сылдьар булаан кэлэн баран билим булаан хас мүнүүдээн хас чааскын барытын аттара сылдьар билим манна баран манна баран баран ол иһин олох туох режим булаалар син биир улахан этэбит да любителлэрбит тибит даҕаны профессиональнай. Профессиональната туохтуурата өссө ыарахан буолар. Биһи үлэлии буолабыт. Профессиональнай тугун була сүүрэн кэлэн бара сынньанар, хайыыр, утуйар, инди буолта. Биһи булаан утуйбаппыт, дальше үлэлии барабыт. Бара буолуттан строитель буолуохтар бааллар. Бара шелко блок көтөҕөллөр, дальше сүүрэн бараннар, үлэ оҥорон бараннар диэбит. Биэс булгаахтар буолан кэлэн манна спокойно олором. Команда олордохпун атикайда алар атаҕым били туохха инниттэн. Ол иһин эмиэ туох оҕус ыарахан оҕус гынан бараттан эмиэ сыал-сорук туруоран дьарыктаннахха результат кэлэр буолла. Иһин биир биһи ол кыайбатарбыт даҕаны бу сүүрүү диэн холобур биһи бэйэм бэйэҕин кытта күрэхтэһэр былаан. Бэйэм личниккин бириэмэҕин алдьаттаххына аата тупсубуппун, күүһүрбүппүн диэн буола. Бириэмэҕин тупсарбатаххына аата мөлтөөбүппүн диэбит курдук. Или туора дьарыкты сыыһа хайаабыппын да диэн. Онтон холобур билигин эмиэ бу икки туох марафон хаас күһүн сүүрдүм. Эмиэ личникпин кыайан хайаабатым. Тупсарбатым инньэ гынан хайдах эмиэ маны хомуйар туох аналаах. Так напрасно курдук буола алла сүүрбүт курдук эмиэ тупсарбатым аата мөлтөөбүппүн дуу хайдах да дьиэмин эмиэ хайыбын или былааннарбын арый сыыһа хайаабыппын да диэн эмиэ толкуй киирэр билин эмиэ анализтаан көрүөххэ наада. Аны Россияҕа бу декабрь ыйга им буолара буоллар диэн хайаабытым даҕаны улахан туох буолбат эбит марафон. Урук буоллаҕына били эмиэ үс чааһа алдьатарбар кыайан алдьаппатаҕым оруона Московскайга көһүппүтүм сентябрьга үс чаас 30 сөкүүндэ булааммыта дьэ 30 сөкүүндэ кыайан үс чааһа алдьаппатаҕым инньэ гынан булааммыт буолбатым диэн ровно декабрь ыйга туох буолар этэ дьэ чемпионат России Сочига ол иһин онно аны хайаабытым бэлэмнэнэммит бараммын икки биһан төрдүнэн ааска бүтүм дьэ формула диэн инньэ гынан оннук билин хайдар эмиэ оннук ханаалар бааллар дуу диэн хайыыбын даҕаны күрэхтэһиилэр уохтар баҕаларын пока тохтуур былаам Уонна чаһаас туохха сылдьыбытым дии апрель ыйга кэпсээбит суткаҕа уонна эһиил баҕар эмиэ сутканы хайаан көрүм диэн үчүгэйдик бэлэмнэнэн баран Ылан баратын май ыйга буолар эбит чемпионат России Москваҕа эһиил онно туол апрельга батахпына кыайан билбэтим буолуо диэн апрельга Лондоҥҥа барбатахпына чемпионат России сутка барып Суточныйга кыттан көрө маастара толорон. Бу маннык өтө үлэни хамнаһы кытта уонна бэйэн баҕаран тураҥҥын хассы да ити этэн аһардым биэс чааска тураммын кыһыннары сайыннары итиигэ куйааска тымныыга бардыар ардах буолун бадараан буолун бардыар төһүн биир дьартынай дьэ манна эйиэхэттэн дьиэ кэргэҥҥэр Ларисаҕа холоро кэргэнин туһунан көмөтүн туһунан, оҕолорун көмөлөрүн туһунан эмиэ кырдык ахтан ылара. Атын дьиэ кэргэҥҥэ поддержкалыыр буолан дьигинэ манна сылдьаахыйда затраталаах бу дьонно билэллэр буолар затраталааҕы бюджетка охсор баҕа була семейный туохха холобур бу хаччыны эн холобур дьиэҕэр туохха дьоҥҥор куппаккаан холобур бу этэргэ бу аҥардас мэтээл ылаарыгын оннук этэргэ 405 тыһыынчаны таах барыгын диэбит курдук биир марафон Ону буллаан ол кэргэним поддержкалыыр буллаа дии. Кэргэним ээ таах хибиэ фүүрээн иччи хаччын бараама диилэр булла кыдьык киһи тохтоо алыан эбит. Онон кини хайаатын давай до конца хайаа бар бар дии ол хаччы диэн хаччы диэн курдук. Инньэ гынан кэргэммэр махтанабын, олорбор кыра кыыспар быллааным былырыын быллаа быйыл тугу массаж курсун үөрэттэрбитим. Инньэ гынан массажтыыр. Ол иһин билин төһө баҕарар күн аайы да массажтатыахпын сөп. Үрдээҕин туһалаата туга. Били массажка эмиэ хаччыба бара дьэ полторалы тыһынча холобур икки тыһынча үс тыһынча онно көтөр диэбит курдук холобур. Билин буолла ол бэйэм туохтаах буллар массажистаах буллар. Үрдээҕин кыыһым били это хайатын поддержкалаан тоҕолорго туох буола мотивация буола Онно ол били туохха Сутка үрэ барарбар иккиэннэн илдьэ барбытым кэргэммин, онно кыыспын. Инньэ били аһатан хайаан дьону кытта билсэн, дьоннор иин били сүбэлииллэр, хатта аһатыахтааххын, хатта хайыахтааххын ыспар иин үрдээх сүбэйин биэрдэхтэрэ дьэ. Инньэ гынан олох бэйэлэри даҕаны олох тренер курдук анаммыттар. Биир дьарыктыыбыт диэбит курдук. Хайаан кэргэним Лариса Лондонга барсыан баҕарар. Там хайдах буолар визабыт иин табыллар буоллаҕына барбыта Павла Аттыгар баар киһи. Атака дьиэ кэргэн. Уонна тобо үлэбэр эмиэ поддержкалыыллар баалла. Руководствоттан аҕалаан бары поддержкалыыллар үлэһиттэр. Аҥардас ол аҥардас үтүө тыллара диэбит курдук. Нигана үчүгэй. Үлэбэр аттан үчүгэй баабыллаа дьэ. Постоянно хамсыы сылдьар киһи. Больничный диэн ылбаппын диэн буллаа дьэ. Постоянно тонус сылдьар буолан. Үчүгэй баалла. Дьэ, Петр онотон бэйэн олох баҕа санаан бу алта мейзеры барын сүүрэн, өссө сэттистэ киирэ былааны сэттиһи үүрэн Россия дьоннорун оттолорор биир бастыгынан холор эһэтте марафон эмиэ үһү киһи буолуохун сөп. Онон осенаттан иин бу маннык сүүрүүнэн дьарыктанан маннык күрэхтэһиилэргэ кыттыбытын кэннэ хакайарын спордарын эмиэ биир бэйэн ааккын суолгун хаалларбыт киһи буолаан онон өссө даҕаны инникитин эйиэхэ суолун арылла турдуннар доруобай чэгиэн буолаһырыт. Махтал.